A wigad i d aɣ-d-ittwalin, a tigad i d aɣ-d-ittwalin, mreḥba yis-wen, ɛeslama-nwen, azul fell-awen, ar nnuba-nneɣ n wass-agi, tamusni d abrid n liman. Ssmana iɛeddan, nella nehder-d ɣef waman, u d acu yesɛan lfayda, d acu d-yenna Rebbi lɛalamin ɣef waman. Ass-agi ad neqqim deg waman, walakin tikkelt-agi ad nruḥ ɣer lebḥer. Ad nẓer lebḥer-agi d-ixleq Rebbi, amek i yettwaxdem. Am akken tuɣem tannumi, yella akked gma-tneɣ Muḥemmed, d netta ukud ara nesqerdec nnuba n wass-agi. Teẓram belli lebḥer, netta yewwi amur tis rebɛa imuren si lqaɛ, yeɛni gar xemsa imuren, lebḥer llan deg-s rebɛa imuren, u lqaɛ ḥaca yiwen umur. Lebḥer-agi yefka-aneɣ-d Rebbi seg-s lmakla. Teẓram belli ayen ara d-iffɣen si lebḥer ḥlal, yezmer bnadem ad t-yečč bla ma yezla-t. Lebḥer-agi yeǧɛel-aneɣ-t Rebbi daɣenni lwasila bac akkenni ad nruḥ si tmurt ar tmurt. Am wakken i d-yeǧɛel Rebbi lɛalamin lebḥer-agi daɣenni d aǧundi si lǧunud-ines. Am wakken i d-yefka zzilzal, am wakken i d-yefka les volcans neɣ lbarakin, am wakken i d-yefka ṣṣawaɛiq, yezmer ad yexdem tamurt s lebḥer-ines. Lebḥer-agi, am wakken teẓram daɣenni, kkaten-d waman, kkaten-d ugeffur, isaffen ttṣubbun ar lebḥer, walakin lebḥer-agi yeɛni ur ittzad ara, ur irennu ara deg winna di cḥal n litrat n waman, yeɛni bɣiɣ ad d-iniɣ ur ttzadet ara, ad iqqim d netta, d netta. Annect-agi irkelli d lḥikm n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala i nekni, bac akkenni ad nwali, wa neɛtaber, wa nẓer belli yella yiwen nnig-neɣ i yesselḥuyen ddunit-agi deg i nɛac. Yella yiwen nnig-neɣ i d aɣ-isselḥuyen, yella yiwen nnig-neɣ i d aɣ-iddebbiren lumuṛ-nneɣ. Ass-agi, am wakken i d awen-d-nniɣ, yella akked gma-tneɣ Muḥemmed, wa akked-s ad nesqerdec ayen yeɛnan lebḥer. Di tazwara, ad s-iniɣ merḥba yes-k a Muḥemmed. السلام عليكم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ad k-d-nini السلام عليكم، السلام، azul i wigad d-ittwalin ukelli أجمعين. Muḥemmed, Rebbi lɛalamin ixleq-d lebḥer, am wakken i d-ixleq lqaɛ, am wakken i d-ixleq ayen i nettwali irkelli di lqaɛ-agi. Lebḥer yesɛa ayen at leḥwayeǧ linsan ur t-issin ara, linsan yeɛni ur t-iwala ara, walakin Lqur'an ihder-aneɣ-d fell-asent, u Lqur'an ur iǧǧi لا صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها، u ihder-d fell-as. Allah subḥanahu wa taɛala iqqar di tektabt-is: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. Allah subḥanahu wa taɛala ifka-d taktabt-agi-ines bac ad d-ibeyyen kulci, تبيانا لكل شيء. Ulac lḥaǧa, amek i d-tenniḍ, iǧǧa-tt Lqur'an. Amek i d-tenniḍ a gma-tneɣ Ḥamid, nemmeslay-d la fois-agi iɛeddan ɣef nniɛma n waman, ɣef Allah subḥanahu wa taɛala, amek i ɣ-d-isexxer waman, u amek i t-ixezzen linsan, bac linsan ad yestafed si nniɛma-agi. Chaque fois mi ara d-imeslay ɣef nniɛma-agi, ad k-d-yini: وسخر لكم. Tella laya-agi kinu: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Acu d-yenna? وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. Lbeḥr d lanhar. Yenna-k: وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Wigi akk d nniɛam n Allah subḥanahu wa taɛala, ccams, lqamar, lebḥer, lanhar, akk leḥwayeǧ-agi, itran, akk acu d-ixleq Allah subḥanahu wa taɛala, isexxer-it-id. Wa kalimat سخر di Lqur'an, yeɛni bidun taman. Ya linsan, xelqeɣ-k-id, fkiɣ-ak tagi baṭel. Semma lukan, amek i d-tenniḍ, deg ufus n lɛebd i tella, linsan ur yezmir ad ilḥeq nniɛam-agi. Fa lbeḥr-agi d lanhar, نعم من نعم الله سبحانه وتعالى. Fa gma-tneɣ Ḥamid, linsan si zik yettḥewwis ad yektacef, ileḥḥu. Yelḥa di ssḥari, yelḥa di lebḥur. Chaque fois, il est curieux, neɣ yesɛa la curiosité-nni bac ad yissin acu yellan di lxelq-agi. Yekcem bac ad yefhem acu yellan di lebḥer. Ttarix ad nuɣal ar ɣur-s, si 1872 armi d 1876, tella yiwet ssafina lbriṭaniya, yiwen lbabur n Briṭanya, nezmer ad nwali les photos, picture one, ssafina qqaren-as Challenger. Ssafina-agi texdem un tour du monde ayen yeɛnan les océans, telḥa di lebḥur, txeddem likticafat, 4 snin nettat tleḥḥu, tenna-yak ilaq ad d-ktacfeɣ, asmi-t, lxaṣa'iṣ n waman n lebḥur. Illa l'océan Indien, illa l'océan Atlantique, tella la mer Méditerranée, la mer Rouge, la mer Noire. Wigi, Challenger-agi, mi lḥan di lebḥer, ssafina mi d-lḥan, acu xeddmen? Chaque fois ad ruḥen, par exemple, l'océan Atlantique, wagi d lebḥer, nnuɛ n lebḥer, ufan aman-ines yextalef ɣef waman lǧiha tayeḍ. Par exemple, truḥeḍ nekni lebḥer-nneɣ, c'est la Méditerranée, aman-ines yextalef ɣef l'océan Atlantique. Amek i d-faqen akkagi? Xaṭer chaque aman, kul aman yesɛa lxaṣa'iṣ-ines. Qqaren-as, chaque eau, il a des propriétés physico-chimiques bien spécifiques. Yeɛni, aman-agi yesɛa lxaṣa'iṣ lfizyaiya, lkimyaiya, txuṣṣ-is. Lḥarara txuṣṣ waman-agi. La densité neɣ lkatafa txuṣṣ waman-agi. Ad truḥeḍ ar l'oxygénation, semma le taux d'oxygénation daxel n waman yextalef. Kul ḥaǧa tesɛa lxaṣa'iṣ-ines. Fa bdan wezznen, ttqisin aman-agi, ufan belli yextalef lbeḥr, asmi-t, l'abyaḍ, Méditerranée, u même temps, lbeḥr, semma l'Atlas, Atlantique yextalef, walakin mi d-ttemlilin, xeddmen-d kra n la barrière gar-asen. Qqaren-as lǧebha. Lǧebha. Lqur'an acu d-yenna, gma-tneɣ Ḥamid? Yenna-yak: "مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان." مرج البحرين. Yeɛni acu-t maraǧ-agi? Maraǧ, ma tesxelṭeḍ aman, ad tesxelṭeḍ wagi d wagi, lḥaǧa yettruḥun, yetteddun, yettuɣal-d. مرج البحرين يلتقيان, ttemlilin, walakin لا يبغيان, nihni ttemlilin, walakin tella lḥaǧa, ulac, ur sɛin ara les mêmes lḥaǧa i ten-iferqen. Wagi yenna-tt-id Allah subḥanahu wa taɛala fi Lqur'an. Illa lḥaǧa i iferqen isufan, asif d wasif yettwaferq s la barrière, lebḥer d lebḥer yettwaferq s la barrière, mi ara d-yemlil asif daɣen d lebḥer di kra n lmanaṭiq yettwaferq s la barrière. Yenna-yak: "أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا." بين البحرين حاجزا. Tella une barrière akkagi, lɛulama semman-as lǧebha, le front. أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. Fa dagi, par exemple, a Muḥemmed, nettwali aman izegzawen, aman d icebḥanen par rapport llan fell-asen. Aṭas, aṭas, mazal les autres photos, semma ccɣel amek i k-d-yenna gma-tneɣ Ḥamid, l'océan Indien, mi d-yettemlili d la mer Rouge, semma l'océan Indien yesɛa lxaṣa'iṣ-ines, la mer Rouge tesɛa lxaṣa'iṣ-ines. L'océan Atlantique yettemlili-d d la Méditerranée, kul lebḥer yesɛa lxaṣa'iṣ-inek. Walakin mi ara d-mlilen akkenni, ad xedmen lḥaǧa ara ten-iferqen. Ad qqimen seg wasmi d-texleq ddunit-agi, tagi d la photo, mazal tagi, neḥwaǧ aca la photo 2, 3, 4, jusqu'à 7, newwi-d des exemples, lebḥer mi ara yetlaqi d lebḥer. Ad nuɣal l'aya-agi, acu d-yenna l'aya-agi? Yenna-yak: "مرج البحرين." Yeḥbes di lebḥer, a gma-tneɣ. Yenna-yak lɛulama: "إذا ذكرت كلمة البحر", zeɛma ma tenniḍ lebḥer, d waman i imelḥen. Ur zmireḍ ara ad d-tiniḍ yella deg-s aman-agi nezmer ad ten-nsew neɣ acu. مرج البحرين يلتقيان. Donc lmelḥ yemlil-d akked lmelḥ. La mer Méditerranéenne d lbeḥr i deg-s lmelḥ, l'océan Atlantique deg-s lmelḥ. Mi ara d-mlilin, d acu-t le degré de salinité, ayen yeɛnan lmuluḥa, ad tafeḍ tenqes si lǧiha-agi, tzad si lǧiha-agi. La température tzad si lǧiha-agi, tenqes si lǧiha-agi. La densité tzad si lǧiha, tenqes si lǧiha, walakin anda-t liɛjaz, yenna-yak: "مرج البحرين وجعل بينهما برزخا." Semma, lberzex-agi, c'est la barrière-agi. Nihni mi llan ttqisin aman akkagi, ils ont trouvé lberzex-nni, axaṭer mi qasen aman n la barrière-nni n lberzex, ufan belli aman-nni yextalif, zeɛma yesɛa lxilaf ɣef lebḥer-agi d lebḥer-agi, yesɛa lxilaf di la température, la densité. Fehmen belli llan, fehmen belli yella umkan anda i ttemlilin lebḥur-agi, walakin daymen ils sont séparés. Gar-asen séparés. C'est pour ça nniɣ-ak la yebɣi, ma iruḥ cṭuḥ n waman ar dagi, ad yawi lxaṣa'iṣ n lebḥer-agi, ma iruḥ cṭuḥ n waman sagi, ad yawi lxaṣa'iṣ. Donc la barrière-nni ad teqqim akkagi, ur zmir ara ad mlilen, ad xelḍen. Donc c'est pour ça nniɣ-ak مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Acu d-yenna Ḥamid? Yenna-ak يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فاللؤلؤ والمرجان ur t-tettafeḍ ara yettɛici deg waman-agi ulac deg-s lmelḥ. Yenna-ak semma automatiquement lɛulama lmerǧan akked llu'lu' ad tafeḍ di lbiḥar lmaliḥa, deg waman i deg-s lmelḥ. Lmelḥ. Donc ilaq ad nẓer belli l'aya-agi thedder ɣef lbeḥr, ma yemlil d lbeḥr, wagi deg-s lmelḥ, wagi deg-s lmelḥ. Donc l'aya-agi ur d-nettmeslay ɣef waman lɛedb neɣ ɣef waman ur deg-s ara lmelḥ. Naɛam. Tagi d yiwet a Ḥamid. Ad nruḥ ar ṣṣura raqem 8. Di ṣṣura raqem 8, Ḥamid, la huitième, wagi semman-as lɛulama منطقة المصب. Yeɛni, tesɛiḍ lebḥer, umbeɛd asif ad d-yas seg usawen, yettak-d aman i lebḥer. Daymen ad tafeḍ asif, netta d aɛlayan, ad tafeḍ lebḥer, netta yettrusu. Lmenṭiqa lmaṣab-nni, d nettat i d la barrière. D nettat i d lberzex, tsemma elle sépare, asmi-t la rivière, asif, akked lebḥer. Akked lebḥer. Umbeɛd acu d-yenna Lqur'an, yenna-ak di surat Lfurqan 53, yenna-ak: وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. Tura ilaq ad d-nessefhem d acu-t wagi. Yenna-ak مرج, yenna-ak: وهو الذي مرج البحرين, d tigi yesxelḍen sin lebḥur-agi. Yenna-ak wagi, هذا عذب فرات. Ayɣer i d-yenna ɛedb? Lɛedb semma ad d-tiniḍ ulac lmelḥ, walakin عندما semma, mi s-yerna kalimat furat, yeɛni ur tezmireḍ ad d-temmeslayeḍ ɣef lmelḥ. Aman-agi n wasif, d leḥlu, ulac akk deg-s lmelḥ, bac ad s-yekkes ukelli belli ad txedmeḍ illa ciṭṭaḥ n lmelḥ. Umbeɛd yenna-ak: وهذا ملح أجاج, d lmelḥ uǧaǧ, yefka ṣṣifa n uǧaǧ, yeɛni iɛedda lmelḥ akkenni, bac ur tettfekkireḍ ara belli deg-s lḥaǧa n lɛuduba. Donc purement salé et purement non salé. Tusemma deg-s lmelḥ aṭas, dagi ulac deg-s lmelḥ. Donc ma nehder-d ɣef lebḥur, yiwen yesɛa lxaṣa'is, amek i d-nenna l'aya tamezwarut, مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. Wagi anda d-imlil lebḥer d lebḥer, ḥebbi yeqqul ḥaca lmelḥ. Dagi nusa-d ar yiwet n ṣṣifa, asif akked lebḥer. Anda lǧiha n lgolf daɣen, lǧiha n temnaḍt n Waɛraben, anda d-imlil lebḥer akked lgolf, la mer Rouge, u même temps nnehr lgolf, anda ara d-mlilen, nesɛa منطقة المصب i s-qqaren, lmaṣab-agi netta d lberzex. Bdan xeddmen des études, ayen yeɛnan lbeḥr-agi, ad s-nini lbeḥr laḥmer neɣ acu, la mer, xeddmen des tests. Semma lebḥer azeggaɣ-agi, xeddmen kra les tests, ufan belli yesɛa lmuluḥa, yesɛa lmelḥ. Lkatafa, la densité-ines, qisen-tt, la température, semma ccɣel, ad walin cḥal yeḥma u yeḥma ara, tout ça. Xedmen akk lqiyasat, u même temps, il faut étudier, qqaren-as les propriétés physico-chimiques n waman. Ɣran semma lxaṣa'is lkimyaiya, lfizyaiya n waman-agi. Uɣalen-d ar lma-agi, ɣran lxaṣa'is-ines. Ufan-d belli lmaṣab-nni d acu-t? Lberzex. وجعل بينهم برزخا وحجرا محجورا. Ad nuɣal وجعل بينهما برزخا. Lberzex-agi, yenna-ak yesɛa lxaṣa'is تختلف عن خصائص النهر, semma ṣṣifat, la barrière-agi, neɣ lǧebha-agi, neɣ lḥaǧa-agi iferqen nnehr d lbeḥr, tesɛa kra n lxaṣa'is textalef ɣef lxaṣa'is n wasif, semma ṣṣifat n wasif textalef ɣef ṣṣifat iwumi qqaren lebḥer. Umbeɛd, mi xedmen les études daɣen, wagi, la barrière-nni c'est خلط بين الملوحة والعذوبة, yeɛni aman n wasif ad kecmen, aman n lebḥer ad kecmen, ad sɛun cṭuḥ lmelḥ. Walakin, aseqsi ara d-nseqsi gma-tneɣ Ḥamid, ayɣer i d-yenna, yenna-yak: "وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهم برزخا", ayɣer i d-yerna "وحجرا محجورا"? Ma meɛnata lḥiǧer di lluɣa lɛarabiya? Yeɛni d lḥebs. حجرا محجورا, yefka-yas ṣṣifa i lberzex-nni, belli lberzex-nni, la barrière-nni qui sépare, حجرا محجورا. D lḥebs ɣef ldaxel, d lḥebs ɣef berra. Ccɣel double barrière ɣef lberzex-nni. Ma tella la barrière akkagi tamezwarut, حجرا, yeɛni d acu i yettɛicin akk ar daxel ur yezmir ad yeffeɣ ar lebḥer i deg-s lmelḥ, d acu i yettɛicin daɣen ur yezmir ara ad iruḥ ar nnehṛ. محجورا, ad as meɣluq. Meɣluq, la deuxième barrière, ḥebb iqul, lkainat, neɣ les êtres vivants i iɛicen di nnehṛ ur keččmen ara lberzex, les êtres vivants i iɛicen di lebḥer ur keččmen ara lberzex. Mbeɛd lɛulama, mi yebdan les recherches, ufan-d belli lkainat, neɣ lḥut, neɣ kra les êtres vivants yettɛicin di temnaḍt-agi n lanhar, ur zmiren ara ad ɛicen di lberzex. Yernu ur zmiren ad ɛeddin, axaṭer ma tɛeddiḍ yella le phénomène d'osmose. Tura kečč i tettɛiceḍ dagi, ur teḥwaǧeḍ ara lmelḥ. Ad tkecmeḍ ar temnaḍt i deg-s lmelḥ, ad temmteḍ. Wigad i yettɛicin ḥwaǧen aṭas n lmelḥ. Ad kecmen ar da, ufan-d kra, par exemple, samak salmon, neɣ kra n samak akkenni, qui peut résister les forces-agi n wasmi d'osmose, ad kecmen ar da ad ffɣen, walakin qalil. Akk lkainat i iɛicen ar daxel lberzex, ur zmiren ara ad kecmen ar daxel n lbeḥr, wala ad kecmen ar daxel n nnehṛ. C'est pour ça Allah subḥanahu wa taɛala yenna-ak: "وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهم برزخا", acu d-yenna? "وحجرا محجورا". حجرا, إذا كان حجرا على ما بداخله ومحجورا على ما بخارجه. D lḥebs ar daxel, ulac win ara yeffɣen, d lḥebs i berra, ulac anwa d-ikecmen ar daxel. D wagi, tura ma twaliḍ, a gma-tneɣ Ḥamid, yenna-ak daɣen Allah subḥanahu wa taɛala, amek i d-nenna lḥaǧez-agi yettwassen, tagi d les photos i d-yettwali gma-tneɣ si lgaleri, mi ara d-mlilen les fleuves neɣ isufan akkagi, tagi nuɣal-d ɣer la photo tamezwarut, llan anda ad d-mlilen lanhar, walakin ad tafeḍ belli toujours ils sont séparés. Ma twaliḍ les photos-agi, xedmen-d même par satellite des photos, ṭṭfen-d des photos, le satellite ad k-d-yefk ṣṣura s la température, yeɛni ad iwali la température n wasmi n nnehṛ neɣ lbeḥr, la couleur ad d-teffeɣ différente. C'est pour ça, walan-ten par satellite, wagi d lebḥer, wagi d lebḥer, la barrière tban-d, tesɛa une couleur différente, axaṭer la température-ines textalef ɣef lebḥer-agi. Ruḥen ar winna, anda asif ad imik d lebḥer, xedmen-d des photos akkagi, ufan-d toutes les températures différentes. Donc, les barrières, elles sont bien définies. Yenna-ak: "أمن جعل الأرض قرارا أو جعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا". Subḥan Allah. Gar lebḥur. Donc, nekkni aseqsi ad nseqsi, ya hal tara Rasul صلى الله عليه وسلم, d lḥaǧa ara iwali s wallen-is, wagi melmi yebda likticaf-agi, lɛilm-agi n lebḥur, qqaren-as l'océanographie, les premiers livres bdan ad ttwaxedmen en 1942. Après tant d'expérience pour explorer d wacu yellan ar lebḥer, ar daxel n lqaɛ n lebḥer, s lkainat, wagi ad nettak nsemma layat-agi, liɛjaz Allah subḥanahu wa taɛala, aseqsi ameqqran u ya hal tara Rasul صلى الله عليه وسلم, yezmer ad iwali belli tella une barrière neɣ lǧebha ara isiparin lebḥer d lebḥer, neɣ isiparin asif d lebḥer, a gma-tneɣ Ḥamid. Netta ur ifiɣ ara di lebḥer. Bien sûr. Mais xas akkenni ihder-d ɣef lebḥer, amzun akken d yiwen d lɛalem i ixedmen ikticafat-agi, amzun akken d yiwen i iɛicen di lebḥer, u ihder-d fell-as, u yessefhem-aneɣ-d annect-agi irkelli. Ad twaliḍ donc, subḥan Allah, la beauté n wasmi, les images-agi, anda الأنهار تلتقي بالأنهار, isaffen sma d-mlilen s isaffen, u tella daymen une barrière qui les sépare. Tura Ḥamid, ad nruḥ ar yiwet laya daɣen n Allah subḥanahu wa taɛala, les photos, c'est 13, 14, 15, 16, ad ɣ-ten-id-warin aytmaten-a si lgaleri. Wagi, yenna-yak di surat Nnur: "أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نور فما له من نور. Tura ad nwali sser-agi, a gma-tneɣ Ḥamid, wagi ad twaliḍ الأمواج العميقة. Wagi c'est des photos, yeɛni Allah subḥanahu wa taɛala idekr-d belli llan des vagues à des centaines de mètres seddaw n lebḥer. Naɛam. D lamwaj wigi. Qqaren-as s trumit les ondes océaniques. Wagi c'est dernièrement, les années 90, i walan belli ya llan lamwaj, am lamwaj i yellan sufella n lebḥer. D acu d-yenna Allah subḥanahu wa taɛala? Yenna-yak: أو كظلمات في بحر لجي. Yeɛni yella ṭṭlam ar daxel lebḥer i iɣemqen. Lbeḥr اللجي, yeɛni البحر العميق. Lbeḥr-agi, xelli lfuṭu hada. البحر العميق, semma ccɣel deg-s ara tafeḍ lamwaj-agi. Yusi-t-id Allah subḥanahu wa taɛala كبحر اللجي, semma d lɛamiq, umbeɛd ad d-asen ḍulumat. Ayɣer mbeɛd yenna-k يغشاه موج, lmawj-nni السطحي, sufella n lebḥer. Donc, acu nesɛa? Nesɛa lmawj السطحي, umbeɛd nesɛa الأمواج الداخلية, umbeɛd nesɛa ṭṭlam. Nesɛa ṭṭlam ukessar, a gma-tneɣ Ḥamid. Ayɣer? Mi ara d-yewwet iṭij, semma tafat-nni ad texsi ar daxel lebḥer. Wigad i yeɣran, semma le prisme-agi neɣ le spectre de la lumière, ḍḍu, tafat tesɛa sebɛa les niveaux. Ad twaliḍ azeggaɣ, ad twaliḍ awraɣ, ad twaliḍ azegzaw, les sept lumières, wasmi les sept niveaux de la lumière, sept lumières monochromatiques. Semma ma tleḥqeḍ ar 10 lmitrat n lebḥer, tzemreḍ ad twaliḍ ḥaca azeggaɣ, umbeɛd dikit ad truḥeḍ ar 30 ad twaliḍ semma azegzaw, umbeɛd ḥaca ma kfant akk les lumières-nni, la lumière-nni akk ad texsi, umbeɛd ḥaca ṭṭlam, أو كظلمات في بحر لجي. Ḍulumat neɣ les ténèbres llant di lbeḥr lɛamiq. Même lbeḥr-nni اللجي yesɛa lxaṣa'iṣ-ines, a gma-tneɣ Ḥamid. Semma lkainat i yettɛicin dinna, neɣ les êtres vivants i yettɛicin dinna, Ṛebbi ixleq-iten-d, leḥḥun akked ṭṭlam-nni, xedmen-ten des signaux ɛla ḥsab ṭṭlam-nni anda i yettɛicin. Tfehmeḍ, a gma-tneɣ Ḥamid? Umbeɛd dagi yenna-k يغشاه موج. من فوقه موج ظلمات فوقها، ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها. Wagi, ومن لم يجعل الله له نور, imeyz-it-id am tagi n lebḥer, a gma-tneɣ Ḥamid. Ayɣer ḍulumat, nniɣ-ak awraɣ, azegzaw, amellal, semma ḥsab les couleurs la lumière, même lɛebd akkagi. Même lɛebd akkagi, yesɛa des niveaux di la tension, di l'énergie-ines, la conscience-inek, qqaren-as les psychologues les sept archétypes de la conscience. Ayɣer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yeqqar: الحمد لله الذي أخرجنا من الظلمات إلى النور. Ṛebbi yessufeɣ-aneɣ-d si ḍulumat ila nnur. Ma tleḥqeḍ à l'état le nnur, nnur, semma la lumière-agi, ḥebb yeqqul teffeɣ-d ar tafat, teffeɣ-d ar liman ameqqran. Donc, ça dépend le niveau anda ara tettɛiciḍ. Am wagi n waman, akini, إذا أخرج يده لم يكد يراها. D ṭṭlam d aberkan, ومن لم يجعل الله له نور فما له من نور. Donc, acu ad nestafed si l'aya-agi, a gma-tneɣ Ḥamid? Ad nestafed belli Allah subḥanahu wa taɛala ihḍer-d f الأمواج العميقة. الأمواج العميقة-agi, nniɣ-ak c'est les années 90, les années 90, ttesɛinat, i d-ufan belli y a des ondes océaniques qui circulent à des centaines de mètres au-dessous de la surface des océans. Lamwaj i ileḥḥun seddaw lebḥur, gant am lemwaj timeqqranin-agi n berra nettwali. Donc, snat, sin n lebḥur, yiwen lxaṣa'iṣ-ines di ṭṭlam, yesɛa smit lamwaj-ines, yesɛa lmujat-ines, wayeḍ iwsawen, tafat fell-as, yesɛa daɣen lamwaj-ines, yenna-k ظلمات بعضها فوق بعض. Ṭṭlam ɣef ṭṭlam ɣef ṭṭlam, ḥaca ma tleḥqeḍ ar ṭṭlam ameqqran, a gma-tneɣ Ḥamid. Wagi d sser, nekkni acu d-nini si l'aya-agi, anwi d-yennan i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم belli llant ḍulumat di lbeḥr lɛamiq, llant lamwaj di lbeḥr lɛamiq, wagi c'est des découvertes, ruḥ ad twalim le domaine l'océanographie, le domaine علم البحار, ad tafeḍ belli c'est les années 90, il y a même un article dans la revue American Scientific, la science américaine, c'est une revue, yella l'article-agi-ines, ufiɣ-t nekkini, yenna-yak c'est en 90, yenna-yak une équipe qui a découvert des ondes océaniques au-dessous de la surface, wasmi, des océans à 200 mètres ukessar, yenna-k avec un matériel zeɛma mṭewwer bien, technologique, bac leḥqen-d ufan-d asmit. Donc, nni, ad nini من أخبر الرسول صلى الله عليه وسلم s sser-agi, wi s-yennan Rasul sallam belli illa lamwaj, illa ṭṭlam, kul ḥaǧa s lxaṣa'iṣ dagi. Tagi d yiwet n layat tayeḍ, a gma-tneɣ. Ad neḥbes dagi, ad nruḥ kan, wigad i d aɣ-d-ittwalin, tigad i d aɣ-d-ittwalin, qqimet yid-neɣ, nekkni ad nruḥ kan s iɣimi amecṭuḥ, u ad nuɣal ɣur-wen, ad nkemmel nnuba-agi-nneɣ. Akken ma tellam, argaz, tameṭṭut, aqcic, taqcict. Azul fell-awen. Bonjour. Ben, bienvenue sur la chaîne El Magharibiya numéro 2. Merci. À bientôt. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar Ẓrat Lmeɣribiya tis snat. Azul fell-awen, aslam Rebbi d ameqqran fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer Teẓrat Lmeɣribiya tis snat. الصور اللي نحكيو عليها من بعد 18 حتى ل 25. 18 to 25. عود بينهم باش نهضروا باللي كاين des volcans، كاين، فاهم. وكاع قلت نحوج انا. إيه، ما تحب كي نخلصوا اللعب هذا والراشد، دبر راسك ما. هي ال next one، 18 حتى ل 25. حتى تقول له انت حميد، حتى تقول له، كي يقول لك حميد نشوفوا الصور، كي ندخلوا هذه الآية هذه، ندخلوا والطور وكتاب، خلينا نقراها حميد. انت ادخل، خلي، parce que باش ما تروحليش، باش ما نطلقهاش فوق. قول لي العجب سما، كتيني résumé شوية، قال la barrière entre les mers، la barrière entre الانهار، الصرار تاع نعم. ريدي محمد؟ ريدي، ريدي. ريدي خويا عبد السلام. Wigad i d aɣ-d-ittwalin, tigad i d aɣ-d-ittwalin tikkelt tis snat, mreḥba yis-wen ar nnuba-nneɣ n wass-agi, aḥric wis sin. Am akken teẓram, gma-tneɣ Muḥemmed ihḍer-aneɣ-d ɣef lebḥer, ihḍer-aneɣ-d ɣef isaffen, ihḍer-d ɣef uḥebbas i yettilin gar lebḥurat, ihḍer-aneɣ-d ɣef iḥebbasen i yettilin gar lebḥer d isaffen. Ihḍer-d daɣen ɣef lebḥer yellan d aɣ-d-tfan, yeɛni ddaw tmurt. Ihḍer-aneɣ-d ɣef tebrek i yellan deg-s, yeɛni ḍḍulumat i yellan deg-s. U ihḍer-d ɣef lebḥurat-agi, d acu i yellan lxilaf gar-asen di lmelḥ-nsen, di lḥamu-nsen, di l'oxygène-nsen. U ihḍer-aneɣ-d daɣen gma-tneɣ Muḥemmed ɣef leḥwayeǧ-nni i yettɛicin, yeɛni lkainat-nni i yettɛicin di lebḥur-agi, amek ur zmirent ara ad ɛicent di lǧiha tayeḍnin. Ad nkemmel nnuba-nneɣ n wass-agi akked gma-tneɣ Muḥemmed, u ad nkemmel ad nesqerdec yid-s lebḥer. Naɛam, Muḥemmed. Muḥemmed. Oui. Nehḍer-d ɣef ḍḍulumat, الأمواج العميقة, nehḍer-d ɣef لقاء الأنهار، المصب، لقاء البحرين. Naɛam. Nehḍer-d ɣef lberzex. Naɛam. Nehder-d ɣef uḥebbas-agi dɣa d lberzax, ṭṭulumat. Madabik, yeɛni, lukan ad aɣ-d-tkemmleḍ, ad aɣ-d-thedreḍ ɣef lbeḥr lmesǧur. Allah subḥanahu wa taɛala di surat Ṭṭur iqqar-d: والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع. والبحر المسجور. Lbeḥr lmesǧur-agi, Ḥamid, ccɣel mi ara txedmeḍ tasilt akkagi, ad s-terreḍ times seddaw. Lebḥer-agi yettwares ɣef times. Tella times, des volcans llan ceɛlen, des fois tekker akka times, amek ara nettwali les photos-agi, ad d-teffeɣ. Rebbi subḥanahu wa taɛala yeggul s lebḥer, yenna-yak: والبحر المسجور. Tura zik, Iɛraben, mi d-inzel Lqur'an fell-asen, u Rebbi subḥanahu wa taɛala iceggeɛ-d Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i lbacar akk ajmaɛin, mi ara ɣren lmesǧur, ad fehmen d acu-t lmesǧur. Wagi, c'est une photo satellite, a gma-tneɣ Ḥamid, i d-ibeggnen un volcan, wagi d satellite yeṭṭfen un volcan yuli-d si lqaɛa, si lebḥer, yebɣa ad d-yini. Si lqaɛ n lebḥer i d-yuli à des milliers de mètres seg ukessar, yessufeɣ-d times-nni. Fa lweqt-nni mi ara ɣren lmesǧur, u fehmen luɣatan wa iṣṭilaḥan d acu-t lmesǧur, yeɛni lḥaǧa yettwaḥerqen, lḥaǧa d-igren s times, walakin ur tt-walan ara. Ur walan ara lḥaǧa-agi. Allah subḥanahu wa taɛala, c'est pour ça i ɣ-d-yenna: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Rebbi yeggull-d belli, iweɛɛed-d belli ad ɣ-d-iwerri layat-ines di lxelq-agi-ines seg igenwan ukelli, d lqaɛ, di lanfus-nneɣ, ḥaca ma iban-d lweḥy-agi belli d lḥeqq. Yenna-yak: وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها. Walakin Allah subḥanahu wa taɛala, kul ḥaǧa yeǧǧa-yas-d lajal-ines, yeǧǧa-yas-d lmawɛid-ines. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. Kul ḥaǧa tesɛa lexbar-ines. U tesɛa lweqt-is. Tesɛa lweqt-is, lianna nekni tura mi ara d-nas ar kitab Allah subḥanahu wa taɛala, ad nɣer laxbar ɛan yawm lqiyama, ɣef lǧennet, ɣef times, ɣef nnar, tout ça, d lexbarat ara teqqareḍ, walakin ur twalaḍ ara. Ad d-yas lweqt ara twaliḍ, لكل نبأ مستقر. Akka deg Lqur'an, llan kra n layat, usan-d Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yak: وكذبوا بما لم يحيطوا بعلمه. Werɛad i d-yusa ttefsir lḥaqiqi, neɣ lmeɛna lḥaqiqi, ad twaliḍ s lmucahada. Yenna-yak: وكذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله. Ay ttawil, ttefsir bilmucahada, ad twaliḍ. Amek i d-yenna Yusef, هذا تأويل رؤياي, tleḥqeḍ lḥaqiqa ad twaliḍ, ulac tarewla. C'est pour ça, nniɣ-ak nekni neqqar lexbarat ɣef ǧahannam, ɣef lǧenna, tout ça, ad teɣreḍ akka s ṭṭerhib u ṭṭerɣib, walakin ur twalaḍ ara werɛad. Ayɣer werɛad i d-yusa lweqt? Ad d-nejbed yiwet n laya anda ara nwali acu ara d-inin lmumnin asmi ara nlit tiwwura n lǧennet, ad sen-inin lmalayka kecmet, nniɣ-ak: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Acu ara d-inin lmumnin? Ad k-yini: وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. Acu d-nnan? Axaṭer leḥqen walan, telli tiwwura, وقالوا الحمد لله. D acu-t? الذي صدقنا وعده. Rebbi iṣeddeq-aneɣ-d lweɛd-ines. Atan tura, nella neqqar belli lḥaǧat-agi tella ɣef ǧahannam, lḥaǧat-agi tella ɣef times, lḥaǧa-agi tella ɣef lǧenna, ass-agi qqnen nwala. Wagi di ddunit i llan qqaren fell-as, ur ttwalan ara. C'est la même chose. Ass-nni mi ara tt-walin, ad s-inin subḥan Allah. C'est pour ça qu'il-nna-k: وكذبوا بما لم يحيطوا بعلمه, skuddben s lḥaǧa ur twalam ara, ولما يأتهم تأويله. Lḥaǧa-agi ad d-tas. U Rebbi iweɛɛed-d s lǧiha tayeḍ, yenna-k: وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها. Donc, lɛulum-agi nekni nenna-d, tamusni yettawin, semma, العلم طريق للإيمان. نعم. لأن الله سبحانه وتعالى yenna-k: فاعلم أنه لا إله إلا الله, أن العلم d tamusni ara k-yawin bac ad tfehmeḍ lxelq, bac ad tfehmeḍ lxaleq, bac ad twaliḍ akk ṣṣifat-ines, lianna kul yiwen di lḍuman-ines, kul yiwen di tmurt-ines, ad ilḥeq ad ifhem belli Rebbi subḥanahu wa taɛala d netta i d-ixelqen kullec, a gma-tneɣ Ḥamid. Naɛam. Ad nuɣal ar lebḥer-agi daymen. Lebḥer-agi D isufan-agi, lanhar, lbiḥar-agi, ixleq-iten-id Allah subḥanahu wa taɛala i lfayda n wemdan. S lkainat i yellan ar daxel, leḥma n ṭariya, linsan ad yečč lḥut, ad yečč akk lkainat i yellan ar daxel. U même temps Rebbi yessexxer-d asmi-t lebḥer-agi bac ad ɣ-d-yefk l'énergie, qqaren-as water energy, ad d-yefk ṭṭaqa, trisiti i yellan si daxel. Yenna-yak: الله الذي سخر لكم البحر, yessexxer-it-id i nekkni, yeɛni ulac taman, ulac idrimen ara tefkeḍ fell-as, lebḥer-agi iban. Yenna-yak: لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله، ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Dagi, ad d-as ad nxemmem cwiya, yenna-yak, semma mi ara twaliḍ ولتبتغوا من فضله, acu n lfeḍl i yellan deg asif u même temps di lebḥer, a gma-tneɣ? Ad tḥesbeḍ mačči d yiwet. Mačči d yiwet. Yella wagi qqaren-as, c'est un Français, c'est un chercheur français, d aṛumi, qqaren-as Monsieur Girard, 1799. Yenna-yak, ilaq ad waliɣ asmi-t lamwaǧ-agi i d-ileḥqen akkagi, d acu lfayda? Yiwet, yiwet, ixdem lbuḥut, yessufeɣ-d lumuṛ-agi n trisiti. Donc, seg waman, les vagues-agi, lamwaǧ-agi, tzemreḍ ad d-tessufɣeḍ ṭṭaqa, gma-tneɣ Ḥamid, ad d-tessufɣeḍ l'énergie n trisiti. Tura akkagi aṭas n les stations xeddmen zdat n lebḥer, bac ad steɛmlen lamwaǧ-nni, neɣ ad steɛmlen lman-nni bac ad d-ssufɣen trisiti s-is. U même temps, tella yiwet n ṣṣura n d-ikecmen akkenni aɛmaq lbiḥar, à des milliers de mètres, llan kra n leḥcawec, amek ara nettwali dagi, ṣubben à des milliers, des milliers de mètres seddaw lebḥer, llan kra n leḥcawec tura, ad ten-id-kksen si daxel, leḥcawec-agi tella lfawaid ṭṭibbiya deg-s. Ad ten-teččeḍ ad k-sseḥlun, xeddmen ddwa s-isen. C'est pour ça, nekk, ولتبتغوا من فضله. Lḥut-agi yellan, lanwaɛ-agi yellan, yella lḥut amek i d-nenna, lebḥer iwsawen, yella lebḥer ukessar, lebḥer ukessar, yeɛni anda i yella ṭṭlam aṭas, lbeḥr lluǧi. Wagi d lḥut daɣen, d lkainat i yesɛan lxaṣa'iṣ-ines, textalef ɣef lḥut-nni i yellan asmi-t. Donc, Allah subḥanahu wa taɛala yessexxer-aneɣ-d lebḥer-agi, non seulement ḥaca lkainat i yellan, u même temps lebḥer-agi yesɛa lmizan-ines, akked lkawn-nneɣ, akked lǧaw-nneɣ, amek i d-ttrusun waman, amek abeḥri yettɛeddi. Donc, yekcem di l'équilibre, les océanographes, wigad i yeɣran ɛulm lbiḥar, si 1942 ṭṭleɛ bdan tteffɣen-d tiktabin, yebda lɛilm-agi yettdéveloppi, Cousteau yettwassen daɣen, yexdem aṭas ayen yeɛnan n waman-agi, ayen yeɛnan lebḥur-agi. Bɣiɣ kan ad d-smektaɣ gma-tneɣ Ḥamid, llan aṭas i yesɛan lfikra belli مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان, fehmen belli laya-agi deg-s aman tzemreḍ ad tesweḍ. Mačči d laya-agi ttefsir-ines, mačči d wagi. Akini Cousteau iruḥ ɣer lebḥer, yufa-d aman, tzemreḍ ad tesweḍ. D acu-t laya? Ruḥ ɣer surat Ṛṛeḥman, مرج البحرين. Lebḥur ad d-yettmeslay Allah subḥanahu wa taɛala, lbeḥr lmaliḥ u lmaliḥ, ulac aman. Walakin Allah subḥanahu wa taɛala yemmeslay-d anda yexdem kra n lxazain n waman, ttbeɛziqen seddaw lqaɛ n lebḥer, d aman yettwaxzen, yetteffeɣ-d akkenni. Mi wagi yextalef ɣef tefsir n laya-agi. Tefsir n laya-agi n مرج البحرين, mačči d aman leḥlu i yellan, wagi yesɛa tefsir wayeḍ, mačči d tefsir. A Muḥemmed, xaṭer meslay akked waṭas akkenni Cousteau yufa-d aman, aman lɛadb, aman tzemreḍ ad tesweḍ daxel lebḥer, attan laya. Bac ad nini belli mačči d tagi d laya, gma-tneɣ Ḥamid. Naɛam. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ, a Muḥemmed, nekkni nettwali, yeɛni, lebḥer, il n'a jamais été pollué, yeɛni, yeqqim netta d netta seg wasmi i t-id-ixleq Rebbi lɛalamin. Ar ass-agi, xas akkenni, yeɛni, les égouts-nneɣ irkelli ttruḥun ar dinna, di lɛalem irkelli. Walakin yeqqim d netta d netta, yeɛni, ṣṣyada-ines ur tenɣi yiwen, teqqim, yeɛni, n'a pas été touchée. Yeɛni, yeḍra d lmuluḥa-nni i yesɛa i yeǧǧan annect-agi, neɣ? Ih, d lxaṣa'iṣ n waman, a gma-tneɣ Ḥamid. Rebbi subḥanahu wa taɛala, asmi d-yexleq les océans-agi, yexleq isufan-agi, llant la plaque tectonique, lḥaraka n l'arḍ tella tettḥerrik. Aman yeffeɣ-d si lqaɛ-agi. Mi d-yeffeɣ aman si lqaɛ, mi ara k-yini fi, semma ccɣel, di les étapes de création de l'univers, k-yini semma ccɣel, أأمنتم من في خلق السماء رفعها، رفعنا، amek laya, smekti-d a gma-tneɣ Ḥamid. Mi ara d-ilḥeq ar lqaɛ, la formation de la terre, k-yini أخرج منها ماءها ومرعاها. Yeɛni aman-agi yellan, nettwali akk di les océans, yeffeɣ-d si lqaɛ-agi. Mi d-yeffeɣ ad yexdem les océans-agi, ad yexdem lanhar-agi, yeffeɣ-d s kra n lxaṣa'iṣ. Si lqaɛ ansi d-yeffeɣ, lqaɛ-nni tesɛa lxaṣa'iṣ, tesɛa les sels minéraux, tesɛa les conditions ara d-yefken la densité n waman-nni. C'est pour ça aman-agi asmi d-mlilen qqimen akkenni. Mlilen, qqimen akkenni s lberzex-nni, sɛan lxaṣa'iṣ-nsen, yerna aman-agi yettḥerrik, ur yettɣimi ara. Aman i yettḥerriken a gma-tneɣ Ḥamid, d aman lḥi, d aman ur yemmuten ara. Mačči aman d amecṭuḥ akka ad yeqqim di yiwet lbuqra, yettwaɛfen, ad ilin deg-s les microbes, tout ça. Aman n lebḥer s lxaṣa'iṣ-ines, s lmuluḥa-ines, neɣ nnehṛ s lxaṣa'iṣ-ines i yettḥerriken, s les caractéristiques physico-chimiques, parce que yettḥerrik, ur yezmir ara ad yettwaɛfen a gma-tneɣ Ḥamid. Impossible. Et la quantité n lebḥer, avec les pluies-agi i d-iɣellin kul aseggas, isaffen ttruḥun ɣur-s, mais la quantité-ines teqqim d nettat ay d nettat, yeɛni. Teqqim d nettat ay d nettat a Ḥamid, yerna lɛilm sani i yelḥeq tura akkagi. Seqsan-d aṭas lɛulama, les océanographes-agi, wigi yesɛan tamusni di ɛilm lbiḥar. Yenna-yas aman-agi nettwali akk di les océans, di les mers, di les fleuves, tout ça, aman i yellan ar daxel lqaɛa yeɣleb aman-agi. Subḥan Allah lɛaḍim. Tfehmeḍ a gma-tneɣ Ḥamid? Amek lɛebd yettwaxleq si 70% n waman, même lqaɛa-agi teččur d waman. Fahem? D aman, yenna-yak, وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. C'est pour ça, nehder-d ɣef waman la fois passée, yenna-yak seddaw n lebḥer, des chercheurs ufan-d des sources n waman i d-itteffɣen si daxel, 5000 kilomètres carrés n waman akkagi seddaw n lebḥer, c'est des nappes ttwafren. Laya-nni d-nejbed, Allah subḥanahu wa taɛala, ayen yeɛnan waman, yenna-k: وما أنتم له بخازنين. Impossible lɛebd ad yexdem les réservoirs neɣ les stockages-nni n waman, tagi d laya n Allah, d liɛǧaz n Allah subḥanahu wa taɛala, وما أنتم له بخازنين. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ixdem-as kra n ṭṭuruq amek ara d-ixezzen aman-agi, ad t-ijmeɛ seddaw wasmi-s, impossible lɛebd yezmer ad t-ijmeɛ. Umbeɛd amek ara netta, وسلكه ينابيع, netta i s-yerren iberdan amek ara yelḥeq ɣer lmanaṭiq n tixaṭ. Amek i nesɛa l'exemple, lbir n Zemzem, lma Zemzem, d lbir d amecṭuḥ akkagi, yesɛa kra n, semma litru, 17 centimètres, 3 centimètres, 5 centimètres, 6 centimètres, d timecṭaḥ akkagi, walakin ur iḥebbes ara aman. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iqedder-d belli aman si temnaḍin tiyaḍ ad iɛeddi si kra n les roches magnétiques ara s-yefken lqima-nni-ines, ad ilḥeq armi d amkan-nni anda i tewwet Haǧer, bac yeffeɣ-d lma Ismaɛil ɛalayhi ssalam, bac Naɛam, seg imir-nni ar ass-agi mazal, ur yeḥbis ara, tfehmeḍ. Tagi, même lɛulama i d-wwin ar dagi, si lweqt Ibrahim ɛalayhi ssalam, umbeɛd amek i d-tenna jeddi-s Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iɛawed, yenna-as, yurga bac iruḥ ad iɣez dinna, ur yeḥbis ara waman-agi 14 n lqern, a gma-tneɣ Ḥamid, tagi mačči d lmuɛǧiza n Allah subḥanahu wa taɛala. Insan ad isebbeḥ. Subḥan Allah lɛaḍim. Barakallahu fik, a Muḥemmed, ma yella kra ad aɣ-d-ternuḍ di aqel n dqiqa. Nekkini acu ara d-iniɣ, a gma-tneɣ Ḥamid, nebɣa ad d-nbeyyen si lḥiṣaṣ-agi, mi ara d-nettak akkagi kra n lmeɛlumat, d lmeɛlumat-agi xedmen-ten lɛulama. Nekkni ad d-nettawi acu yellan. Nenna-d belli di lḥiṣaṣ-agi, l'importance, amek ara d-nbeyyen belli lɛilm yettawi bac ad tessneḍ Allah subḥanahu wa taɛala. Netta ihḍer-d ɣef yiman-is, yenna-yak: فاعلم أنه لا إله. S tmusni ara tawḍeḍ Allah subḥanahu wa taɛala. Ṛebbi, Allah subḥanahu wa taɛala yefka lqima i lɛulama. Yenna-yak: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Semma lɛulama, wigad ugaden Allah subḥanahu wa taɛala, nihni ttugaden Allah subḥanahu wa taɛala. Kul ma tqerrben lɛilm ad ugaden Allah. Yenna-yak, isemma-ten Ṛebbi أولو الألباب. Yenna-yak: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Acu xeddmen? Yenna-ak: ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Fa lḥiṣaṣ-agi, ncallah, malgré nekni on n'est pas zeɛma des spécialistes n l'océanographie, walakin ad d-nawi en général akkagi lɛulum-agi, kul merra s ara nruḥ, amek i d-tenniḍ, nehḍer-d ɣef waman, nruḥ ɣer lebḥer, la fois passée balak ad tenqleb ɣer la médecine, umbeɛd ad tenqleb s idurar, umbeɛd ad tenqleb ar ɛilm lfalak, itran, aggur, iṭij, lkawakib, les planètes, akk leḥwayeǧ-agi yettwaḍekren di Lqur'an. Ncallah. Barakallahu fik, a Muḥemmed, awal tekfiḍ-id keččini, tenniḍ: ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Barakallahu fik, a Muḥemmed. A wigad i d aɣ-d-ittwalin, tigad i d aɣ-d-ittwalin, s wakka i tekfa nnuba-nneɣ n wass-agi. Timlilit yid-wen ass n ttlata lawan-agi, di ad d-nawi lmewḍuɛ wayeḍnin akked Muḥemmed gma-tneɣ. S yar imiren, ǧǧiɣ-ken di lehna.